Ini kelima. Teman-teman punya print yang lain nanti kita tambahkan dengan cara klik add printer. Kemudian untuk menjadikan bolak-balik kita pilih di bagian setting. Bagian setting di sini ada tanda panah arah bawah, kita klik di sini. Kemudian di sini kita pilih print all page, jangan lupa print all page. Kemudian setelah itu pilih di bagian bawah ini kan ada print markup, kemudian only print on page dan only print event page. Kita pilih only on page ini untuk ngeprint halaman PNG-nya saja ya. Untuk halaman PNG nanti akan diprint di sana. Tuh acur LCD ini kira LCD. LCD.